Yabona uma ngabe uthi uzele i-special lunch usebhadi. Sitha, ndicela sithethe mani. Okay. Amen. Bendikhe ndathetha noqhawe fanele. Phosa kantoni nga? Mathi ngiyacela. Kumele zithi mana ndifuna excuses kuwe. Qha uyagowa apha. And the one person emthembileyo lo unguwe. Uyamshiya uthi makenze njani umntana abantu? Mathi I understand. Like ngilahlekelwe umuntu Nguye ulahlekelwe ngubhuti wakhe Sindi. Akalahlekelanga the way mina ngahlekelwa ngakhona. Okay. Khayicacise ke apha kum. Mangibheke uqhawe ngibona ukamva. Ngibona umuntu okumele ngibe naye impilo yami yonke. And manje uphethe inhliziyo yakhe angazi ukuthi ngimjabulela kanjani without feeling ngathi ngibetray ukamva. Umela ke ndiyakuva na. Wena bukhe wayenza into ohlala phantsi ucinge uba uziva njani yena. Uqhawe akayichuzanga le nto uba makahambe nentliziyo kabhuti wakhe. She didn't sign up to be stared at ingathi uzawujika bengulikamva nanini na. Senguqhawe lwa. Nanabantu usazama uzifumana ubusenguye na. Esoyika nje uba she's losing herself with every beat of that heart. Endaweni yokuba wena ube khona for yena wenza ntoni wena? Umshiya ne-grief that is even too big for her body. Mawethu ngicela ukuthi Kabe nentloni mani mfondini. Tyhini Thixo. Yes, Mabandla, Mabandla. Ngiyacela. Ngiyacela. Wehlise umoya. Ulalele umfana azaqede. Size lana ngoba sisizokwenza okulungile. Ixesha selixhatshwe yinja. Uba ungenza into elungileyo mfana ndini. Into ebekufanele uba uyenzile kumiza. Uncede umntana wethu. Mhlawumbi ngesaphila. Ngiyakwazi lokho ma. Ngiyakwazi lokho. Ingakho ngize la ngizocela uxolo. Ngizocela uxolo ngiyenza noma yini yini futhi ngiyenze ma ukuze ngikhombise ukuthi ngixolisa kangakanani. Ingenqanda efuneka yenziwe ngoku. Kuzawufuneka sifake umthetho kule nto. Sifumane ijustice njengosapho. Yiyo qha into eshiyekileyo ngoku. Baba Mabandla ngiyacela. Ngiyacela Baba Mabandla ngicela ungixolele. Ngingenza noma yini Baba Mabandla. Bofuna ukuthi ngipakishe impahla zami ngayipakisha namhlanje. Ngihambe ngingaphinde ngibuye la. Ungaphinde ungibone baba. Ngicela nisho ukuthi ngenze noma yini. Ngingakwenza namhlanje lokho. Enikufunayo ngingakwenza mina namhlanje. Khawuqale ngonyaniseka kodini. Ufumanisa kwakho uba ngulikamva lo umtshayisileyo phaa kulaa moto. Kutheni ungazange ukuthi uzosixelela nje? Ubulinde ntoni ixesha lonke?